Selam şarê ma wêrceyîr. Serr 2021. Aşma ra 7 Sibatî yo. Zimistan welat ma in çax hinaw. Dêr bêr vora. En întiş ez pê bernamê Gaxan TV encena. Cow zi ez tediwa, ti girêdayê Suelexan, girêdayê Çolîgî yo, mîyan ti Suelexanî Mûşî yo. Bivê endam Gaxan TV. Gaxan TV gueştarî bikê, xwu pîl kê, xwu wayîr rûmêt xwu kê. Holî û silametî sêr bimane, Gaxan TV sêr bimane.